Lipun channel bu mityeng tabiriba khwai tarabu channel asigi maikeidagi taramna okseri iramdamgi oiba phungawari loinana tonghan furup kanglupki wari masa kayama channel asina miyamda lepa leitana khudol tamjari loinana channel asibu hena mapung phana bagidamakta adom-adom thaujal nizari Langja mama adusu machabu uba phangjarba adudadi ngamkhai leitana harau jarami madudagidi langja mama aduna hairaklami yamna nungai jare taibungmi karigumba kanda aina mateng pangba yaba leirabadi aibu ningsingbirau ai sungsoi soidana lakchage asumna langja adusu machanupa aduga leihorami tombasu Phi aduda tonglaga paiduna laklami madudagi tombana asum pairaga lakpa aduda aibu amukta kanbiyu haina khonjel amamuk taraklami tombana makharomda pakthaduna yengluba matamdadi yamna chaurba nga ama langda thuraga leirambadu uraklami madudagi tombana paitharaklaga langdagi nanthokpa ngamdana leiriba nga adubu lauthokpirami asumna nga adugi thawai kanbiba aduda nga aduna yamna harauduna tombada hairaklammi aigi thawai bu kanbibagi damak thaujal hairaba nahakpu ngamkhai leitana thagachari karigumba nahakna aibu mathau taraklabadi aibu ningsingbirau ai sungsoi soidana lakchage asi haina hairamladuna nga aduna iroiduna chatkhirami asumna tombasu asum paiduna lakpana lembi sana hoigi konunglomda yokshilaklammi mahak lam adugi achauba kaithel amada changlaklammi kaithel aduda makhal makha kayagi pochai sing yolami pochai sing yoliba mayam sing adugi maraktagi phirol phajaba yonba nupa ama tombagi manakta prap changlaktuna hairaklammi ibungo masigi phise yamna phajabani se nang leijaro Masi haiduna tombada phi adu sat launa insinbirami ado aidi selsu amata yaurakte ado aigi tupisiga hekta onarasi asi haiduna tupi adubu phi yonba nupa aduda tak launa upsilami matam aduda phi yonba nupa adu khanghoudana mangthokhirami nangbudi aina hena mathau tare asi haiduna tupi adu sat lauthoklaga mangonda oina upsinduna sat mangthokhirami matau adu ubada phi yonba nupa adudi ngakpana kham thengkhiduna maya kaduna yenglaga leihorami madudagi tombana ningthau macha nupa du thiba horaklami matamduda tombana khalami hais aigi sigi saktam sida thirabadi majaibungana soidana khangkhiba tare adu orabadi ai saklotaba yade Asi khaladuna mahakna ngasai mangonde ilatkiba phi adu koyet yesinduna atopa mi saduna laklammi asomdana ningthau machanu padu majaibe ma lembisnagi changing adu karam tawbagi haiduna yengba changlaklammi lembisnagi kada hek yaubaga lembisna majaibe ma nahak pu aigi taloi oijarage majai ibungo su khangbiramgani aigidi changing ama leijai changing aduda karigumba adomna mai pakpiragadi majai bunga aiga soidina luhongbado yajage changing do hana amukta haijarakhige munna tabi ko majai bungo hoi majai bema tajage hekta haibiyu yamna chawba changing dinati majai bungo na noma khaktang aina khangdaba mafam amada lotpigadabani karigumba mathangi nunganbada maja ibungo se aina phongba ngamlagadi maja ibungo se manga kaktuna hatkadawribani maja ibe malembi sanagi wafamdu tabada maja ibungo du tu khyau laung chonglammi as loiredana sidi aidi arembagi lakcharamba haibaduni asi haina mabukningda khalammi madudagi mahak halaklaga magi sagol gari mathakta
mathwai nungaitana phamlaga leirami adumna nungaitana phamlaga leiringai aduda tomba laklami tombana mitrang heiba nupa amagi saktam saraduna ningthau macha nupa aduda hairaklami maja ibungo thawai yamna nungaitana leibiramida maja ibungo gi mateng amukta pangjage aise mitrang heiba mini atopa lamdagi lakchabani maja ibungona thawai nungaitana leiribadubu madu ubada aidi kaya nungaijade maja ibungo kari tawjoge ningthau macha nupaduna amuk asumna hairaklammi lembi sana haibasidi yamna singbi maja ibema oiramle hayengdi ai soidana siragani maja ibungo maja ibema lembi sanana kari wabu hairakpagine aise mana ubangamdaba mafam amada ngasigi numit asida lotkadabani hayeng nongalaga mahangna phongba ngamlabadi aise mahangna manga kaktuna hatkani haina hairai aduga karigumba aina sanging asida mai paklagana maja ibemaga soidan luhongani haina su hairai maja ibungogi wafam adu taraba matungda tombana ngasai mana mateng pangbikhiba achouba langja adu kauраklami madudagidi langja adu su mafam adu laklami matam aduda tombana langja aduda hairaklami langja nahakna aigi itaukse kanana su thiba phangloidaba mafam amada ngasi numisima lotuna thambiro asi hairaduna majaibungo adu langja adugi mananganda tonghanduna paikhirami si oiradi maja ibema lembi sanana karisu khangba ngamlaroi asi haiduna tombana khalami hais adu mahakna matau kamdongna khangba ngamgadage haibado ai hana amukta yengtho hogdaba yade aigi khongse yamna motleda khongupse amukta tongsinkhigeda asi haiduna khawde yauriba khongup adu lauthokduna hek tongsinbaga masa mathanta yamna thuna chenba horaklami madudagidi tombana mangba ngambagi tupi adu upsinduna lembi sanagi kada tuminna changlakpa matamdadi majaibima lembi sanagi mitrangi mingsel amada majaibungona lotkani haiduna tauriba thaurangsing adu loina urami tombana khalami hais sidi yararo soidana siba tare kamdongni sidi asi khanduna hankhiba matam aduda majaibima lembi sanana sahum ama phanglami adubu maningda phat onthokduna yengluba matamdadi kanasu leiba uramde asumna tombana amu langja adubu kaurami aduga majaibungo adubu thambirami warau biba yadiko he taibung mioiba aina nahaki natause lotpa ngamkhide masi haina hairamduna langja aduna paiduna chatkirami madudagi tombana ngasai mahangna mathwai kanbikhiba nga adumu kaurami nga aduna majaibungobu ising manungda sor honba ngamnanaba laiwa ama kamsinduna madudagi nga amadi majaibungo makhoi ani ising manungda lotpa changkhirami amuksu tomba ngasai tupi amadi khongup upsinduna lembisnagi kada laklami majaibungona lotkani haiduna hotnariba pumba lembisanana mitrangi mingsel aduda loina uduna leiramle matam aduda tombana mabukningda khanjarami yararoida si oradi asi khanna handuna chatkhibada lembisnana sahum ama phanglami adubu kanasu leibadi uramde tombana nga adubu amuk kaurami he taibang mioiba nahaki natause aina lotpa ngamdre aibu waru biganu asi haiduna nga adu amuk isingda chongthakhirami madudagidi majaibungo adu thawai yamna nungaitana kamdongni tawribasidi nonganbana hankhigadaure asumna makhoi anina wakhal nungaitana khannaringai matam aduda tombada wakhal ama laklami aise ngasaidigi khaludrene tawrise phare yenguse aigi tupise majaibungoda hekta upsinbiragese tupi adu tombana majaibungoda hek upsinbaga majaibungo adu treng launa mangthokhirami matam aduda lembisnana
somda mitrangi mingsel aduda yengba matam aduda majai bungodu uba phanglamde isingda kangphalda atiyada mafam kaya sin thungna yengba matamdasu majai bungodu uba karimata phanglamde asumna tapna nongsu nganthораklami matau asumna ningthau machanupa aduna sangeng aduda mai paklami nongan thorakpa adudadi majai bema lembisnadu saungning khraduna mitrangi mingsel adu thugairage haiduna maira thananaba posak aduna langlakpa adudadi mingselda pangadaba yaurakadaba khara watlingaida lepthokhirami matau adu ubada lembisna yamna ngakna yenglammi matam aduda ningthau machanupa aduna mitrangi tupi adu lauthoraktuna lembisnagi mitmangda leplammi aduga asumnasu hairaklammi majai bema haujikti aina sangyengsi mai pakledo aduna haina khibagi matung inna aikhoi ani luhongba taredo asumna laibak adugi ningthau aduna majai bungo aduga majai bema aduga yamna chauna luhonglammi tombana majai bungo da hairaklammi haujikti aigi ithau pangthokpa loirabanina ai amuk chacharage ko asi haiduna tupi adubu majai bungo dagi tap loduna upsinduna mangkhirami matau aduda ningthau machanupa aduna khamba karisu ngamhoramde asumna ningthau machanupa aduna mareibakta halakpa yauraktringsai aduda tombana mitrangi phigi mateng aduna paiduna laklammi madudagi ngasai mamangda mahangna thengnarakhiba umang aduda yauraklammi mahangna hek yaurakpa matamda ahal ama saitek pairaga laklammi ihan hana lakpa ahal aduda mitrangi phi adu pirammi aduga ikan kanadana tungda mangdada ani suba amadi ahum suba aduda khongupka tupigadu piramlaga tombasu kaisum sang aduda laklammi majai bema nahaknane nahaki nabung majai bungodo yauraktingai sida aibu kaisum sangda amuk thambiro madudagidi majai bungosu konungde yauraktuna mahaki mafamda thokhiba wari pumba adu tombada tamningkhaduna kaisum sangda lehogba tombagi manakta changlaklammi majai bungona kaisum sangda hek changlakpa matamdadi machanupidu phamlaga lairamba adu thengnarami ibema karigino nangna mafam asida phamlaga lairamlibasibu madu hek hairakpaga tomba ngasai mamang thakta majai bungobu mateng pangbikhiba mitrang haiba nupa adugi sakpham adu saraga laithoraktuna hairaklammi ainine mitrang haiba nupa ado matam aduda ningthau machanupa adudi kham thengna ngakpa phaurammi asumna tombana majai bungogi yamna chauraba mateng pangbire haiduna mahakna machanupi adu tombada thajaduna chauna luhongbirami adu tomba aigi ichanupi se nangonda thajare adu haujik phawba nangi mangdubu aingonda haidoklaroidra majai bungo ngarang dagina ngasi phawbada thokliba thodok mayamse masi aigi mangduni asumna tombana mahaki mang adu taibangda mangphawngaraktuna ningthaugi machanupi adu mahakna logduna yamna nungai yaifana pankhirami